Uri nagiti babasit nga ubing inosintida. Awan pelang di maturity iti utak da. Makariknada no adayu iti inada no mayad dayu da kat angak da. Uri nagiti tarakan tayo. Naturod da no kadwa da tayo. Sumurot da yung gana ti paradaan. Then bigla no awan tayon. Bigla nga paspas ti taray da nga agawin. Kaya pusta mariknada nga kabutbutang ti estado da nga awan ni di amo da. Iti dati nga simputong-tungan tayo, ungag paiso. Nabanuri ti presensya, tunggal maysa. Ti presensya, iti ama, ina, uray dagiti amo, dagiti tarakanda, kapus tayo sut ni mga iti turod kanyada, nga mangsango, dagiti mabaling nga delikado, nga sangon da di aldaw, kanji kalsada, kanji lugar nga papananda. Nakabutbutan tagbibiyag diti daga nga adayo, iti apo, ti panagrik na tayo. Panagrik na lang dia, karo pa ino di chimpo nga talaga nga ibati da tayo ti Diyos gapusti panagtalikod tayo iparaman na kada tayo iti biyag nga awan iti panangidaulo na iparaman na kada tayo iti biyag nga adayo ti panangiturong na nakabutputang di ay iti libro iti Psalm 22 dahito iti may nga kanta naliday nga kanta chimpo kan masusad dagiti audio iti chimpo nga mapadpadas da iti papamati da. Bawat paras dati chimpo nga panagrik na dakat awanan ni Apo Diyos ng mga yawan. No iti chimpo ti panagbiag kat natayanda, ti chimpo ti panagbiag kat napukawan da, dahito iti salmo nga kankantaan da, nga mangpalpalagip kada tayo, kada nga uray no di chimpo nga iti sitwasyon ti biag, kat kasla nga against kanya da. Agtalak dalata iti Apo. Aralan tayo ti Psalm 22. My God, why have you forsaken me? Very familiar din nga statement, di ba? That is a familiar nga statement nga inpukaw ni Kristo Jesus di krus ti Kalbaryo. The same nga inpukaw ni David iti chimpo iti panagbiag na nga panagrikna na kat inbati ti Diyos isuna. So kada dagi ko nato nga Messianic Psalms. Dagiti Messianic Psalms dagiti kat ang ekspektaran ni David ti kabarasan na nga naisurat daytoy tinignay ti Apo ni David nga insurat nga mangipalagip iti maysan to nga pasamak nga dumteng ti chimpo iti panagbiag ni Kristo isu ti napasamak kanyada. Daytoy pukaw nga daytoy nga naipukaw mat lang ni Kristo iti chimpo di krus ti Kalbaryo kat impukaw mat lang ni David nga kunana Apo Dios apeng bati na. It is a statement of pain and anguish. It is a statement nga, Lord, palalo ti problema ti biyag ko. Apay ngayon batinak. Lord, apay ngayon batinak. It is a statement nga agsangsangit iti puso kan nakam nga nagagad iti panunot na. Gapusta ti panagrik na nakat naibati isunay ti Diyos. Nakabutbutang iti ng estado. Apo Diyos, awan iti panagsalbar mo kanyak. Agpukpukawak ag sangsangit ak jigruning di kaslak natayan kaslak may isang natayan nga agsangsangit ak isang wanam na maapo anak kadengdengan oh my God Diyos ko inaldaw hanggang matagdengdengan uray terabi anak matan nga makain gapusta panagrik nak inbati na ka Apo Diyos ada ka diti kasjay nga panagrik nami ti Apo maukukos kagapus ti pasamak kan agrugi di chimpong nawat mo ni Kristo Jesus kat nagbalin nga sa bali matiti resulta na nagbaling nga opposite ti ekspektaram kat mayat ng panagrik na apay kaslawan mo ti Diyos tatanga kunak nga inawat ko awan pipiapay di chimpong hanak pay nga nagkristyano tanag mayat iti amin tatanga nagkristyano napukaw ti adu panagrik na kat may sakti panagrik na awan pay ti Diyos nga mangisaksakit kanyak tanapay kaslanak nga dengdengan apay nga agkarkararagak ng kaslahanak nga kasyan iti Diyos namday ti tinapintas kini David kunana di verse 3 yet you are holy. Dahito iti comfort, iti chimpung, agpukpukaw, iti panunot kan rekta, kan iti sitwasyon kat negative, kan opposite. Agpukpukaw, iti surroundings, nga haan nga kastoy, awan iti Diyos, bati da kan iti Diyos, uray iti jablo kat agpukpukaw. Yet, iti comfort ni David, Apo, you are a holy God. Dahito iti may nga pagbatayan tayo iti chimpo iti kaparasan tayo. Di panagtalak iti kinaperpekto iti Diyos.
nga mo ti Dios ti araramiden haan nga tungang haan nga tabod iti Dios. Dayto iti kinmaputan ni David iti tiyempo nga panagriknana ket inbati ti desisyon Apo. Uray kasto iti bakpukaw iti panunot kan riknak. Kan uray ti diablo, kan uray ti sitwasyon ko negative. Agtalagak ti kinaperpekto iti buagas kan plano Apo. Perpekto ka nga Dios. God bless you, kapsat. Sapay ko makatulong na ito iti isang sangom nga padas. Nga iti tiyempo ti padas mo mat. Talkom iti kinasanto. Kat nasawan, kinaperpekto iti Dios. Nga mangidaulo kan mangitulong ti biyago. Keep on, kapsat.